Molweni, nguSive lo. Masijongeni izinto ekumele uba niyazazi ngokuthabatha. Sino-5 kuye sizothabatha u-3. Ndithi ndinamaqunube amahlanu, ndikuphe wena amaqunube amathathu, mna ndizoshiyeka namaqunube amangaphi? Xa sibala ndizoshiyeka namaqunube amabini. Enye indlela yokuyicinga le nto kukuthi mna ndinamaqunube amahlanu, wena unamaqunube amathathu. Umahluko phakathi kwamaqunube am nawakho yintoni? Niyabona uba umahluko kukuba mna ndinamaqunube amabini ngaphezulu kunala akho. Singazoba nomgcamanani. Sizoqala ku-0 siyophela ku-7. Thina kufuneke siqale ku-5 kuba sithabatha u-3 ku-5. Lo 3 kuzafuneke simsebenzise for utsiba. Kuzafuneke sitsibe ngasekhohlo kathathu. Sizotsiba siyophela ku-2. Nantso ke impendulo yethu. Ngoku masizobeni omnye umgca sizokwazi ukubona umahluko. Sime ku-5 naku-3. Ngoku sifuna ubona umahluko phakathi kwezi ndawo zimbini. Kufuneke uzibuze uba kufuneke ndidibanise ntoni ku-3 ndizokwazi uyoma ku-5. Uyabona uba kuzofuneka udibanise u-3? Masisebenzise u-7 uthabathe u-4. Masithi sinerula elingana ne-7 centimeters, kodwa sifuna uyicutha le rula yethu nge-4 centimeters sizokwazi ukushiyeka nerula engathi incinanana. Ndiyayazi uba kuzofuneke ndiyisike le ndawo iluhlaza. Siphela sishiyeka nerula elingana ne-3 centimeters. Loo nto ithetha uba impendulo yethu ngu-3. Enye indlela yoyijonga le nto kukuthi sineerula ezimbini. Enye yi-7 centimeters, enye yi-4 centimeters. Umahluko phakathi kwezi rula zimbini yintoni? Kuze ndifumane irula elingana ne-7 centimeters, kuzofuneka irula yam eyi-4 centimeters ikhule kangakanani? Loo nto ithetha uba irula yam eyi-4 centimeters kuzofuneka ikhule nge-3 centimeters. Niyabona uba impendulo yethu iyafana? Impendulo yethu ngu-3. Ngoku masijongeni amanani angathi aphezulu. Sithandile singasebenzisa amaorenji, kodwa leyo izasithatha isidala. Kodwa masenzeni nizokwazi ukuyibona. Kula maorenji ethu ayi-17 ndizopha itshomi yam amaorenji ayi-9. Mna ndizoshiyeka namaorenji amangaphi xa ndiphe itshomi yam amaorenji ayi-9? Loo nto ithetha uba xa sibala sizophela sibone uba ndizoshiyeka namaorenji ayi-8. Enye indlela yokuyiyenza kukuzoba umgcamanani. Ndizoqala ku-17 nditsibe ngasekhohlo kayi-9. Niyabona uba ndiphela ndisima ku-8. Leyo yimpendulo yethu. U-17 thabatha u-8, siyamazi ngu-9 ngoba sithi kukho inani endinothi xa ndidibanisa u-8 kulo ndifumane u-17. Leliphi elo nani? Kule mizekelo yethu sandoyenza siyalazi uba elo nani ngu-9. Zonke ezi zinto zithetha into enye xa zibhaliwe, noba zibhalwe ngoluphi uhlobo. Masisebenziseni omnye umzekelo. Masithi sino-13, kuye sizothabatha u-5. Masizobeni umgcamanani ngoba uyakhawuleza yena. Sizoqala ku-13. Kuzofuneke sibuyele umva kayi-5. Xa sibuyele umva kayi-5 sisuka ku-13, siphela kubani? Siphela ku-8. Enye indlela yoyicinga kukuthi siqala ku-5 kuze siyofika ku-13 kufuneke sihambe kangaphi? Kuzofuneke sihambe kayi-8. Niyabona le nto uba ekugqibeleni iyafana. Iyasibonisa uba u-13 uthabathe u-5 ngu-8. U-13 uthabathe u-8 ngu-5. Xa sidibanisa u-5 no-8 sifumana u-13. Ayinzimanga kangako le nto siyenzileyo namhlanje, kodwa xa ithanda iyakwazi ukuxaka. Ndiyacela uba ikhona indawo enixakeke kuyo nibuyele umva. Enkosini.